Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hatta, jumulu mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di minggu perjulu dung Epipanias di tanggal 12 Januari 2025. Imahatan itu hata natar surat di ulau ni apostel bidualu ayat 14 rodi ayat 25. Dohot topik minggu disuruh maka tidakon hatan itu hani diutus untuk memberitakan firman Tuhan. Ujah hamadi hita songonoma didok hatani tuhata. Alai dung dibegi aka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hatani debata disuruh nasida masih Petrus doho si Johannes manopot nasida. Tuat manasida ditangyak kom makadongani asa di jalo tol di Porbadia. Aidang dope songgop tol di manang tu ise nasida. Asal terdiri do nasida tu bagasan guarni Tuhan Yesus. Jadi mangapehot tangan ma aposteli tu nasida gabi di jalo matod di Porbadia. Alai dung di ida si Simon aka aposteli mangalehot to di Porbadia marhite sian na mangapehot tangan Roma ibana mabuan hepeng tu nasida. Didok ma lehon hamuma huaso si songoni nang tuau. Asa majalo to di Porbadia halak ia hua peho tangaku tu ibana. Alai di dok si Petrus mamadok ibana mago maho rapdot perakmi. Ai diripuho tartuhor si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepeng. Dak parjabar manang partohap po di hataon. Aidang nabonar roham maradupo debata. Ipe pauba maroham sian hajahatomi. Dungi pangido matutuhani ang giat tarsesa tahi-tahi ni roham. Hai huida do roham di bagasan pugu na pait ni ihotan ni hagiduhon. Alai ninna si Simoni mamangalusi tangyak ko kamu maau tutuhani asa unang songgop tuau na nidok munay. Asadung di hati dakon jala di hatahon hata ni Tuhani mulak maanggon na sida tu Jerusalem. Laos diberitahu dope berita na ulii di torop huta na diluat Samaria. Ima hatan itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon adong ma manang napiga nabui ta putihi sian turpukon na gabi jamita dihita jala na laos si jamita honota. Tutu na parjulu na naing dohonon na kamang doho tamuinang. Maka tidakon hatani debata nunga gabi tugas ni hita sudi akan na porsia di Tuhanino ni. Lapatan na dakola tugas niya kapartoho na be na makatidakon hatani debatai. Alay tugas ni sudi naung porsia di Tuhanido. Ima na parjulu. Napaduahon makatidakon hatani debata dakolan marhite na marjamita di langgatan. Alai tu makas dope makatidakon hatani debatai marhite parulan, marhite pangalaho, marhite pabahenan nadinggan maradupod dongat jolma. Jadi manang ise na mangulahun-ulaw nadinggan huhilala huatusi nunga dohot ibana makatidakon hatani debata. Alana parbue ni hatani debata na jinalonaidwe aka ulaw nadinggan na pinatupanay. Napatuluhon dang maribar inganan makatidakon hatani Tuhani. Jaladang dibatasi ruang dohot waktu makatidakon hatani Tuhani. Jadi manang di dia pe hita manang sadihari pe boido makatidakon hatani Tuhani di mana dan kapan saja. Ido rasa didok di Markus 10 ayat 15 macai takas didok di si lau mahamu tuliat portibion jamitaho kamuma berita nauli tunasa natinopa tuliat portibion pergilah ke seluruh
dunia, ke seluruh dunia. Ido didok di rupanya isi. Jadi tidak ada batasan ruang, batasan tempat, bahkan batasan waktu untuk mewartakan Injil. Hama kadongan dibaritahon do di bagasa turpukon naborha do si Petrus do si Yohanes mamaritahon hatani debata tu Jerusalem. Dada holan mamaritahon hatani debata nasida disi ditanyakon nasida do nangakadongan na adong di Jerusalemi. Huhut mga pehot tangan. Dung dia pehon si Petrus do si Yohanes tangan na tu akadongan na di Jerusalemi tutuma songgop to di porbadia tu nasida. Hamak kadongan taringot tu na mga pehot tanganon porludo manatat he asa unang asal mga pehot tangan molo di huriat taha KBP dang binoto di huria na asing rupani dak sudebui mga pehot tangan hola partohona padita do nabui mga pehot tangan jadi molo tasuku ni buasa badak pola di sona lusa niat he adong manotiki laho patorak kone ala yang gona pasahat pasu-pasu sudido partohonan bui pasahat tone. Jadi beda do rupani na mga pehot tangan ni hati. Jadi dak sudi bui imajo molo di huriata HKBP dia kahuria nasing binereng sudido ba dia pehon kaparjamitai tangan na turuasi ruasi pe tong mga pehot tangan jadi nang binoto na pinabua di son huriat HKBP do na paupaton dang ulaw na mura-mura ulaw nyaka na makatidakon hatan itu kani dang na mura-mura ulaw nyaka parberita na uli godang do tantangan godang do rintangan na ikon adupan nyaka sitidangi ni Tuhani. Jadi molo taripur rupani pinomat adong madua haroroan ni tantangan yang kasih tidang ini hatan itu Tuhan. Nah perjulu bah siad diri nasa diri do. Baru siad duruni dirina. Jadi dari dalam dari luar itulah sumber tantangan rintangan nyaka sitidangi ni hatan itu Tuhan. Dia do na uborat siadupan. Bahita mamangalu siat he olodo gabe uborat tantangan narosia diri ni basa diri idua sadidok ia halak jinamitaan hape diri niba laos mago jadi olodo maloi bana rupani mamudai majamitai halak hape dirina pe si jamita dope si poda dope hama kadongan dia dupi si Petrus do si Yohanes do tantangan narosia duru Ima marhiti si Simon parsibalik matai molo di hati Indonesia didok penyihir huroha saya di parrohaun ibana duaka na pinatupan yaka aposteli lahan basa doon ni narohana rupani haroroan ni hepeng dung dia peho si Petrus do si Yohanes tangan na tuaka ruas na di Jerusalemi songgok matututo di porbadia tuaka nama jalosa diripu si Simonido huaso situ horo ni idua sadido ibana tu si Petrus nang Yohanes alai dung di ida si Simon aka aposteli mangalihoto di porbadia marhite sian na mga pehot tangan Roma ibana mabuan hepeng tu nasida di dokma lehon hamu mahwaso si songoni nang tuaw asa majalo to di porbadia halak ia hua pehot tangahku tu ibana ima molo tabigiru paninakiningan di ayat 10 ayat 10 siye Hamu kadongan ahado na taida siani. Tutu gabi singot-singot doon nang tuhita di partikian sinuaingon. Bisa jadi pangalahon ni si Simonon dakolan masai di masa ni si Petrus di zaman ni si Petrus do si Yohanes. Bui masa dui di partikita sinuaing. Manatita. Ada saja orang melihat tugas-tugas kita sebagai pemberita Injil dari segi bisnisnya. Lahan basa doon ninna rupani. Haroroan ni hepeng doon ninna di bagasar rohana. Holat dia pehot tangan mami torsonggop to di porbadia. Di padumu si Simon na masa na pinatupan ni si Petrus do takadongan nai tu ulaun na songot tukang sihir.
dalam ni hepeng doon ni narohana. Mulubui hupa-tupa. Mulubui hupa-tupa songoni mamora mau haduan. Tarsongoni mungkin bayangan ni ibana. Cair ni narohana. Bisa saja ada orang yang memandang dari sudut itu. Hamwa kadongan manat mahita dang tarasam hita huaso manang ulaun mamaritahon hatani Tuhani dang ternilai hitai marhite hepeng tung sadia petalehon dang tuki menilai ulauni jala memang dang situ horo ni idu asa pitor tajom di doksi Petrus doh si Johannes tu si Simone di doksi Petrus mamadok ibana mago maho rap dohot perakmi ay diripuho tartuhor si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepeng mamitor di doksi Petrus marupani songoni lapatan na dak ternilai hita si lehon-lehon ni Tuhani marhite hepeng tuk sadia petaleho dak tuki menilai ulau ni Tuhani jala memang dak situ horo ni. Jadi molo talehon si lehon-lehon tatwa kapar berita nauli molo tu si perupani niat tu sanon waik turpukon unak tarajumi i tu horate hamolatio tame ala naung tol has tu hita hatani Tuhani jala sotung adong na mencoba-coba membeli huasoni Tuhani sotung magui bana rap dohot hepeng nai idu na pinaingot ni turpukon jala macai koras di doksi Petrus nak keningan mago maho rap dohot perakmi nina habak kadongan tadok nak kining gudang do tantangan ni na makatidakon hatan itu kani tohomai alaidang gabi alani sumurut tita toktong ma tahatidako Tuhani atik pe gudang akan ata adupi idu asa di do apostol Paulus tu Timotius di 2 Timotius 4 ayat 21 ayat 5 jamitahon hatai hajong joko ditiki naune nang so une picang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon ay naroma tikina dang tartahan halak disi poda natik kosi alai mangihuton hisap-hisap sa diri ma alapon nasida pangajari na pageo-geokon pinggol nasida taiton nasida mapinggol nasida sian hasit tongani laho paile kosa tuaka turi-turian alayang goho sadok unang mamabuk roham tau manajati raduti natama ulau ni parbarita nauli sahat ula tohonami ima pesan nama cai takas di pasahat apostol Paulus tu si Timotius asa unang gabe ganggu rohana mamaritahon hatani Tuhani jala asa itor takas di boto ibana pabua ulaun maka tidakon Tuhani bukanlah pekerjaan yang ringan, pekerjaan yang gampang, tapi banyak tantangan na ikon adupan alai dan gabi sumurut ibana alani na palimahon ulaun yakana maka tidakon hatani Tuhani ima laho papatarhon huaso dohot hadirion ni Tuhat taido hita disi dada nanaing patuduhon huasota manang halu biata alai Tuhat taido nanaing patar disi jala ido sada situhu ni minggu Epipanias papatarhon huaso ni Tuhani papatarhon bohini Tuhani papatarhon hatani Tuhani papatarhon Tuhat tai tu sudi aka jolma tu portibion di pasu-pasu Tuhat tamahita saluhutna amin martangiang mahita mauliate madiho Tuhan dihatam nahubigi kami pasu-pasu mai jala paurat to di bagasan rohanami be asa diperbuih katami perbuih na denggan perbuih na tongki di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin.